Anjay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada Sudah makan loh. Iwak karing cacapan asam. Nyaman banar gasan diulah lauk makan. Ulun doakan nang nyaring menjawab salam, mudahan hidupnya suksesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, "Wa idh ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad abdil majid wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil wa'id. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil khusus hadir di tengah kita Al Habib Hashim atau Habib Arba'in As-Segaf dan para habaib yang lainnya, ampun maaf kalau ulun kada tahu ngaran pian, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat hadir di tengah-tengah kita, tokoh masyarakat dari para pejabat hadir bersama kita, Camat Kecamatan Haruai, pun hadir jua dari kepolisian, dari TNI, juga para pejabat yang lainnya semuanya, terlebih khusus, terlebih istimewa selaku tuan rumah pada malam hari ini, Pambakal atau Kapala Disa Lok Batu, yang menjadi wasilah kita bisa berkumpulan pada malam hari ini, semuanya beserta aparat beliau yang kita hormati, hadirin, hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir pada malam hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan berataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, dan doa khusus untuk Desa Lok Batu, mudah-mudahan menjadi desa yang maju, tambah makmur, dan sukses selalu di kemudian hari. Amin ya rabbal alamin. Sebelum ulun meneruskan tausiah, ulun ingin berpantun khusus untuk Desa Lok Batu. Balas membuat acara tadi, Bang. Jalan-jalan ke Desa Lok Batu. Mulai Kalua melalui Tanjung Puri. Semoga desa ini semakin maju, semakin makmur dan berseri. Amin. Ayo, sebutin. Tuh, dinuyuh mikirakan tadi. Alhamdulillah, kita bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang malam hari ini mengumpulkan kita-kita berataan, dan tentunya tidak lepas daripada berkahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga malam hari ini kita kawa takumpulan, kawa bersilaturahim, bertatap pandang, dan ulun alhamdulillah pamugaan manjajakkan batis di Desa Lok Batu. Ujar pambakal, kita melewati Kasiau haja gin, imbah Tanjung Puri kada jauh haja, ada simpangannya. Supaya kada jauh haja pian mahantas haja. Alhamdulillah, dihuluakan jalan sini tadi, sakalinya jalannya alhamdulillah rata. Alhamdulillah, rata lawan lubang. Pembekalnya udah mau diaspal. Sama camat ya, udah mau diaspal jua. Alhamdulillah, rata jalannya, rata lawan lubang. Banyak lubangnya di tengah jalan. Alhamdulillah. Tapi jalan berlobang itu tidak berbahaya, ma'asyiral muslimin. Yang berbahaya itu lobang yang berjalan. Amun jalan beluang biasa, entok. Tah. Moko. Jalan beluang biasa, tapi mun luang mau bejalan, ini camoh. Habis pian banua tu kana bala, kana musibah gara-gara lubang nang bejalan. Naudzubillah min dzalik. Paham aja tuh pian. Maka banyak banar luang bejalan ini. Pian lamun di HP ini tinggal tabuka aplikasinya sejurut masukan. Tahu ai aku. Ini jelas pada tahu. Tahu ai. Ada nang 10.000, tahu lah. Nawarakan diri 10.000. Sakali dicek barangnya paninian. Lele ja hati paninian bisi aplikasi ngini. Nah, berarti pian membuka lah guru, kada, anak buah ulun nang membuka, inya bakisah. Itu mun aku membuka bungulan wara. Alhamdulillah, kita bersyukur malam hari ini dikumpulakan kawa hadir ada di tempat ini dalam rangkaian acara syukuran hari jadi Desa Lok Batu. Berbicara mengenai syukur. Syukur itu apa gerangan syukur? Qala al-Imam Al-Allamah Al-Habib Sa'ad Al-Aidrus. Sa'ad Al-Aidrus itu lagap beliau Sa'ad, namanya Muhammad bin Umar Al-Aidrus. Habib Sa'ad ini termasuk ulama Tarim, ulama yang disegani oleh ulama-ulama Tarim. Termasuk Habib Umar bin Hafid itu banyak mengambil ilmu dari Habib Sa'ad Al-Aidrus ini. Sampai meninggalnya Habib Sa'ad itu, saking cintanya dengan kitab Ihya-nya Imam Ghazali, Habib Sa'ad itu meninggal dalam keadaan memeluk kitab Ihya di dadanya. Saking cintanya kepada kitab Ihya. Habib Sa'ad menulis dalam kitab beliau, Kaifa Takunu Ghaniyan, bagaimana caranya ikam jadi orang sugih. Itu ada sidin mengarang kitab pesugihan dalam Islam. Jadi kita di Islam ini lengkap dilajari ilmu tuh sebujurannya. Cuma kita nang kada mengaji. Lalu nyanyok, kada tapi tahu. Babaya sudah melihat orang lain banyak berduit, orang lain sugih, lalu ai handak menghalalkan segala macam cara. Padahal dalam Islam tuh sudah diberikan resep agar kita jadi orang sugih. Cuma kitanya nang kada mengaji, lalu akhirnya menghalalkan segala macam cara. Karena kekuatan imannya ini lemah, imannya lamah banar, mudah tergoda, mudah terombang-ambing dengan arus zaman, akhirnya inya menghalalkan segala macam cara. Yang penting aku banyak berduit, yang penting aku jadi orang sugih, kada peduli jalan mana itu dapatnya. Dan ini kenyataan, banyak terjadi. Gara-gara melihat kawan nyaman, kawan nih hari ini nukar PCX kawan, ABS ha pulang, 40 jutaan lah, wahini lah PCX. Aku semalam nukar 37 berapa lah. Madahakan wara. Melihat kawan nukar PCX asa marangut muha. Kawan manukar anu pulang, mobil, rangut-rangut jua. Panas hati, saurang handak nukar duitnya dada. Jangan artinya handak nukar sepeda motor, nukar bannya kada kawa. Napanya jua dijalak nukar bannya kamana masang. Lalu hungang ngarannya. Panas hati, akhirnya napa? Yang penting aku jadi orang sugih, kada peduli jalannya seperti apa. Moh, akhirnya ada nang mahantui itu, mambisiki. Ikam mun handak sugih, tulak ke gunung anu. Tulak ke gunung anu, banyak di situ pos-posnya, dan di situ ada bubuhan, apa namanya, juru kunci nang mamingkuti pangajian-pangajian itu. Tulak ai, dalasan bahutang manukar tiket. Nang penting tulak ka gunung tersebut. Ulun kada manyambat ngaran gunungnya demi menjaga kode etik jurnalistik. Tulak batiket, sudah bapesawat nukar, entah bakapal banyu, terserah lah. Tulak sampai ke atas gunung, Pos-posnya ada tiga. Ada pos babi ngepet, ada pos ngipri Nyi Blorong, ada pos ngipri tuyul. Tiga. Pilih aja nang mana handak. Tulakan dua laki bini. Jarnya laki babi ngepet ni ka mama. Aku bapamuah mun babi ngepet, lako aku nunggui lilin taguring. Babi ngepet tu balilin lako lah. Iyalah. Nunggui lilin lako raja nang bini. Mati Indosiar kada ingat kah? La ilaha illallah, buhannya ngini. Nang kaya ulun tahu aja, apa TV jua madahi, tahu lah. Aku jar nang bini urangnya pangantukan, siah rahat abahmu ngipit, aku ngantuk, harau abahmu mati pukuli urang. Kada tatiup lilin aku, usah gin babi ngipit ni barat. Cari pos nang lain. Kawin wan Nyi Blorong kayapa mama? Aku panimuruan jar nang bini. Nyaman di situ wara ah. Imbah nutoi aku, tutoi pulang Nyi Blorong. Nyaman di kau banar ai jar nang bini. Kada aku kada, mun tepacang kawin wan Nyi Blorong kada aku, aku panimuruan urangnya. Pilihan terakhir, tuyul. Mau kada mau, ngipri tuyul. Datang ai lawan juru kunci. Ujar juru kuncinya, tuyul ni dua. Ada tuyul halus, ada tuyul ganal. Pian handak nang mana? Tuyul halus kah tuyul ganal kah? Jadi jarnya laki, tuyul halus tu kayapa gerang? Amun tuyul halus, harus pian bari makani inya bila imbah inya nyuntanakan duit. Napa bari makannya? Disusui oleh bini pian. Darah tu nang diisapnya. Wah lih, jar nang bini. Aku nyusui anak ja kada tapi babanyu, darah pulang diisap. Akhirnya bangking awak jadinya. Wih, sambatannya sugih jar nang bini, awak tarabang tampur angin. Katiadaan. Mun tuyul ganal tu kayapa? Tuyul ganal ujar nang juru kunci, tuyul ganal tu kada disusui. Kada perlu manyusui, tapi ada tanggal tertentu inya harus guring lawan bini pian. Manggilir pian. Nah, hakun kah pian? Nah, jar nang bini, ni abahmu pilihan terakhir nih. Kadada lagi pilihan nang lain. Aku mun manyusui pacang awakku karimping katiadaan. Aku hakun ai malayani tuyul nang ganal ngintu, ujar nang bini. Manyamani kau, jarnya laki. Sudah aku handak kawin wan Nyi Blorong, disariki mau. Pian, jar nang bini, sayang kah ulun kada kah? Sayang pang, nah mun sayang turuti ulun. Ayuha, jarnya laki, aku bakalah. Asa nang pian nang bungul ni bahagia ha, jarnya laki. Akhirnya pilihan terakhir bagaduh tuyul ganal. Tuyul itu pian bisi kakurangan sabuting. Inya bila kada dijaga, kada ingat jalan bulik. Di mana rumah patuanan, inya kada ingat. Itu kakurangannya tuyul. Jadi bila kita tulak ke simpang ampat tu misalnya, nah, bahambinan, mahambin tuyul. Tulak simpang ampat tu andak tuyul tu. Di simpang ampat, nah, kam lah cari, kina kita batamuan di sini. Tunggui. Bila kada nunggui, lapas ka situ kamari. Maka bila sudah lapas, lapah cari ai pian. Purun lah pian cari ai, takalok batu sini tuyul saurang bukah. Kal, kal, ada kah lihat tuyul? Kok katahuan urang kada bagaduhan tuyul. Ditunggui pian tuyul, itu kekurangannya tuyul. Nah, akhirnya orang ini mangaji ilmu nang kada benar. Apa risikonya? Iman tergadai. Jadi pang musyrik urang nih. Musyrik. Dan orang ini apabila mati dalam keadaan tidak melepas perjanjian dengan jin kafir tersebut, maka ia berarti meninggal dalam keadaan musyrik. Wal iyadzu billahi min dzalik. Islam sudah ada aturannya maajarkan ilmu kasugihan, yaitu di antara kitab yang membahas ilmu kasugihan dalam Islam, kitab yang ditulis Habib Sa'ad Al-Aidrus, judulnya Kaifa Takunu Ghaniyan, kaya apa caranya ikam jadi urang sugih. Nah, itu lengkap di dalam kitab itu, sidin membahas bagaimana cara kita supaya jadi urang sugih. Nah, di dalam kitab itu ada sidin berbicara salah satu kunci kasugihan, mafatihul arzaq wa asbabul ghina, kunci-kunci rajaki dan penyebab-penyebab kasugihan, Di antaranya ditulis beliau asyukru, yaitu bersyukur. Bersyukur. Nah, malam ini kita bersyukur. Syukur karena pian baisi banua. Syukur karena pian baisi kampung. Coba bayangkan mun kada baisi kampung, Bapak. Coba bayangkan pian. Kau jurang orang mana? KTP kada jelas. Desa kelahiran di mana handak. Di mana jurang tempat lahir? Di mana handak tulisannya di KTP. Nyaman lah didengar kaya itu. Kada nyaman, tapi pian syukur baisi kampung namanya Lok Batu. Alhamdulillah. Kalau ulun bahari lahir di Talan. Talan, Kecamatan Banua Lawas. Tu Talan. Wayah ini ulun badiam di Desa Bahungin, Kecamatan Kalua. Ada hijrah, pindah kampung dan pindah kecamatan. Bahari lahir di Talan. Asal usulnya Talan karena ada tadung manalan manusia. Tadungnya ganal banget. Ada urang mamasang ringgi, diuntalnya. Nah, ditalan oleh tadung. Lalu lokasi penelanan si tadung itu kepada nang maringgi bajukung tadi, itu dinamakan Desa Talan. Itu kisahnya tuh bahari. Cuma nang ditaguk ni hidup. Hidup dalam parut tadung. Inya sambil maringgi itu ada belati dibawanya di pinggang, dibalahnya parut tadung nang managuk inya tadi. Tadungnya mati, nang ditaguk hidup. Han, itu. Lalu tadungnya ni larut tuju ka hilir. Sangkut di satu kampung, dingarani uranglah kampung itu Sungai Babau. Karena tadungnya babau. Dingarani Sungai Babau. Supaya bungas didangar jangan Sungai Babau, digantilah Sungai Wangi. Wayah ini kada lagi urang nyambat Desa Sungai Wangi, pemekaran jadi Desa Banua Rantau. Tu kisahnya. Ujar. Ujar tu imma sadiqun wa imma kadzibun. Ada kalanya bujur, ada kalanya dusta. Jangan ditaguk, dikulum haja. Ngarannya gin habar, habar tu bisa bujur, bisa salah. Jangan dapat habar tu langsung ditaguk. Cek dulu kebenarannya, baru Anda boleh percaya. Nah, kaitu urang. Kaya ulun dihabarakan urang babini dua misalnya. Itu jar anu bini Guru Yanur saku ngintu leh jar. Biasanya bini nang ini ni lain jar. Ulun aku malihat pang jar ada bibinian jar bagambar awan sidin jar. Urangnya kada bacadar jar. Saku bini sidin lah ngintu jar. Inggih jar saikung. Kada tu dusta jar tu. Dusta. Itu lain bini ulun nomor 2, tapi nomor 3. Ya ampun. Mahayal barang lo. Ulun dah tapi kawa maitihi bibinian malam ini nah kadap. Ini nang salah siapa ngini? Pembekal lah nang salah. Maka di buah rambutan tu kada belampu lalu-lalu. Nah, nang gair banar jakanya situ ditatarangi situ pembekal lehan. Di dudi ngatakan tu manyaki lampu bila acara tu. Handak nimbak nang ini pian pulau kasih lawan dia nah. Kasian memang nah kadap. Oh, dicangangi mana nang bujang mana nang balu lah. Ih, maranyau caramah nang ini. Apa caramah kayak ini maranyau. Tapi sudah aja pang makan tadi. Ampih ai maranyau. Nah, sekarang kita berbicara syukur. Apa gerangan arti syukur? Nah, beliau menjelaskan haqiqatus syukri, hakikat syukur itu kata beliau, an tadhhara fi qalbika, bahwa nampak pada hati engkau al faraha billah wa bi ni'matihi wa fadlihi alaika wa la ta'sih. Ngarannya syukur itu, ujar Habib Sa'ad Al-Idrus, nampak di dalam hati ikam rasa senang dengan Allah, rasa senang dengan nikmat Allah, rasa senang dengan karunia yang diberikan Allah atas engkau, wala ta'sih, dan engkau tidak menentang atau tidak bermaksiat kepadanya. Itu hakikat syukur. Wa taksura minal hamdi, wa taksura minal hamdi lillahi bil lisani wal janan. Dan syukur itu banyak memuji kepada Allah dengan lisan maupun dengan janan, itu pikiran atau hati. Memuji Allah dengan lidah maupun dengan pikiran atau dengan hati kita. Itu hakikat syukur. Jadi hakikat syukur itu hati kita nih himung lawan Allah. Himung lawan Allah nang memberikan nikmat itu lawan kita. Himung lawan nikmat dan karunia yang diberikan Allah kepada kita. Dan nikmat yang sudah diberi itu tidak digunakan untuk menentang Allah. Tidak digunakan untuk maksiat kepadanya. Nah, ini hakikat syukur. Belajar dari hakikat syukur yang didefinisikan oleh Habib Sa'ad Al-Idrus ini, berarti ada batasan tersendiri sudah kalimat syukur itu. Bilanya ada kemaksiatan, berarti bukan syukur. Peringatan hari jadi Desa Bubungulan yang ke-40 misalnya, kita menampilkan artis setengah telanjang. Nah, ini berarti maksiat nih. Karena menampilkan artis setengah telanjang. Untung aja kan ada telanjang bulat. Mari bersama kita bergoyang bersama artis setengah telanjang. Akhirnya bergoyang. Tuntung acara dikenakan gempa oleh Allah Ta'ala. Itu kada syukur. Bersyukur hari jadi bukan seperti itu. Bersyukur hari jadi, mensyukuri Allah memberikan banua itu lawan saurang, mensyukuri nikmat dan karunia yang Allah letakkan ada di banua saurang, wala ta'si, dan jangan menentang kepada Allah. Silahkan handak peringatan hari jadi, tapi diisi dengan kegiatan yang positif, yang tidak bertentangan dengan agama. Nah, ini bagus. Inisiatif dari pembakal dan seluruh warga desa. Ayo kita adakan hari jadi, kita datangkan Az-Zahra dari Wantilan Sulingan Tanjung. Ini pang barang-barangnya. Nang besandar kepala ahwainya. Silahkan disorot kamera. Nah, kita datangkan guru anu misalnya. Nah, syukur kita adakan tablig akbar, kita adakan sholawatan. Ini bagian daripada syukur. Tapi kalau melenceng daripada jalur ini, berarti tidak syukur, malah jatuhnya kepada kufur. Maka bila sudah kufur kan diancam oleh Allah. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Mun ingkar lawan nikmat Tuhan, azab Tuhan sangat pedih. Nah, di sinilah ma'asyiral muslimin, nikmat yang telah Allah berikan itu hendaknya kita syukuri bujur-bujur. Sampai di dalam kalam beliau selanjutnya, beliau menulis kalam daripada Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Wa kana Umar bin Abdul Aziz yaqul, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, beliau berkata, "Qayyidun ni'ama bisyukri lillah." Jarat nikmat itu, ikat nikmat itu dengan bersyukur kepada Allah. Kita nih dapat nikmat, kayak apa cara menjarat nikmat itu? Bersyukur. Contoh nih lah, ini contoh. Allah memberikan kesehatan lawan kita. Kayak apa caranya kesehatan itu supaya jangan dicabut oleh Allah dari diri kita? Ikat kesehatan itu dengan cara disyukuri. Kayak apa mensyukuri kesehatan? Awak sehat dibawa beribadah, awak sehat dibawa nuntut ilmu, awak sehat dibawa baelang ka rumah tuan guru, awak sehat dibawa baelang ka wadah habaib, awak sehat digunakan untuk menolong orang. Itu syukur dengan kesehatan namanya. Bila kesehatan itu disia-siakan, dikufuri, Allah akan tarik. Bisa Allah menariknya bakakajutan atau Allah menariknya secara perlahan. Dan kita ini kada kawa dipungkiri lah, kesehatan tuh pasti menurun kita manusia nih. Kita manusia nih hidup kada baumuran gagah, kada baumuran ganteng, kada baumuran kancang. Ada saatnya kandur kulit. Kada baumuran mambingkas tarus. Ada saatnya tuha manyalingar, hanyar cagar. Ada itu. Tsumma radadnahu asfala safilin. Kami bulikakan jar Tuhan sampai serendah-rendahnya keadaannya. Lagi anum gagah, lagi anum kancang, lagi anum kuat. Lewat pada 40 mulai ada perubahan. Puncak paling kuat manusia itu hingga 40 aja. Lewat pada 40 macam-macam dah. Asam lambung lah kada kaanuan lagi. Asam urat udahnya. Balum lagi nang lain-lain tuh. Diberi Tuhan, apalagi nang ganal-ganal, naudzubillah min dzalik, diberi Tuhan penyakit jantung, kena gula salah sedikit benaik. Nah, darah kada kawa begadang satumat, tensi naik. Macam-macam tuh perubahan. Kada selamanya kita sehat. Mumpung kita sehat, syukuri kesehatan itu tadi. Ikat kesehatan tersebut, ikat dijarat kesehatan tersebut dengan cara kita syukuri mengerjakan ibadat dan hal-hal kebaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu contohnya itu. Pian misalnya diberi Tuhan banyak baduit. Mudahan nah hadir barataan banyak baduit. Pokoknya bila hidup ni baduit dasar nyaman. Pokoknya bila memang duit itu tidak dibawa mati, memang. Tapi mun hidup kada baduit, tarasa mati. Asa mati pian. Kada baduit lalu-lalu. Kita nang awam ni pang lah, mun urang wali itu lain urusan. Orang nang bajalan hidupnya di makam tajrid itu kadada urusan, baduit kah kada sama aja inya. Baduit tatap baibadat, kada baduit tatap baibadat. Itu orang makam tajrid. Beda dengan kita orang awam. Orang awam nang badiam di makam asbab ni bila kada baduit nyanyuk. Jadi kita nih, nah, makanya mudahan nah barakat hadir malam hari ini nah nyaman mencari duit. Kada lapah mencari duit, tapi nang halal sabarataan duitnya. Pian badoa tuh kada jelas bahaya. Timbul nyaman-nyaman cari duit harau. Sakali nibak buntut panganaan sidin. Panganaan bangat nibak buntut. Tahu ya lo buntut leh. Togel, togel. Bila imbah magrib lo mancek HP ya, nah. Mahadang pengumuman. Berapa ampat angkanya keluar malam ini? Sekalinya malam ini keluar 2636. 2636 tuh plat mobil ulun bahari. Ulunnya baru-baru. Itu nang Innova tuh bahari B 2636 TOO. Itu platnya bahari, ulun balik, balik nama. Anunya nang dibalik, lain mobilnya. Balik nama di request ulun DA 1441 UY. DA itu kan orang Kalimantan Selatan, ya lah. DA kan 1441 tuh tahun peresmian Majelis Sabilul Anwar di Kalua, 1441 Hijriah. UY, Ustaz Yanor. Iya, iya, iya. Ente kadang-kadang. Jadi lamun dibaca, iya ai, oi. Kaytu bacanya. DA, iya ai, oi. Itu berarti mobil ulun tuh. Iya ai, oi. 1441, 14, iya. 41, ai. UY, oi. Iya ai, oi. Kan kemana layau pandir ke situ ya? Mana kisahnya tadi yo? Maka layau taka mobil. Bisa nyanyok kayak itu ya. Dasar nyaman banyak baduit ya, Bang, daripada kada. Mulai bahari sampai wahini nyaman banyak baduit pada kada. Tapi ada jua pang orang lingu banyak baduit tuh. Aku nya sidin dulak ada menghitung duit nih. Kada kawa dahan lagi duit. Ada manusianya. Ada ulun dapat hanyar di TikTok semalam orang lingu baduit. Jadi ulun nyaman diambil bini sebujurnya ini. Tapi sayang tuha. Lingu sidin mengikuti duit. Nyaman pir orang baduit itu dasar nyaman. Handak tulak haji nyaman, handak manaiki haji nyaman. Handak tulak umroh nyaman. Orang baduit dasar nyaman. Orang baduit hari Jumat kita nih, Ji, handak ke mana pian? Sumbahyang Jumat ka Makkah jar sidin. Orang bisi pesawat saurang. Nyaman ai. Kita handak ka Makkah nganga nganga mahadang antrian di imigrasi. Orang napa ada nyamannya kaya nyaman orang baduit nih. Dah nah hadir panduitan nang halal duitnya barataan. Ya Allah ya Rabb. Misal pian dibari Tuhan banyak baduit, kaya apa caranya mensyukuri duit nang banyak itu kaya apa? Nah, di antaranya cara mensyukuri duit banyak itu dengan cara pian memperhatikan yang fardunya dulu dari harta pian. Contohnya zakat. Zakat ini kan fardu bagi orang yang memiliki sahaul dan nisabnya sampai. Ya, anggap aja wayah ini harga emas misalnya sejuta. Ambil nisab yang 86 gram. Berarti baisi duit 86 juta dalam setahun wajib mengeluarkan zakat. Nah, keluarakan tuh zakatnya. Hitung harta pian baik-baik, jangan beumuran, kada usah bejagat kaya apa. Hitung harta pian baik-baik. Mulai pian masuk begawi misalnya, hitung berapa tabungan nang takumpul, berapa harta setahun pian takumpul, hitung baik-baik. Dan zakat tidak akan pernah merugikan kepada si pemiliknya. Kada pernah merugikan, bahkan zakat ini menguntungkan kepada si pemilik yang melakukan zakat tersebut. Ini nang sugih-sugih nah, dijakat. Dijakati, harta tu dijakati. Nang mana badagang, hitung modal, hitung keuntungan, supaya pian bujur-bujur termasuk orang yang syukur diberi Tuhan duit banyak. Jamin, bila jakat itu bujur dilaksanakan, tahun depan hartanya tambah banyak. Tapi apabila jakat itu kada bujur pian menggawi, maka Allah Ta'ala bisa menghancurkan harta tersebut karena tidak dizakati. Zakat itu ibarat anu ni, benalu. Benalu ni bila kada dibuangi, pohon tu bisa mati. Nah, makanya benalunya ni dibuang, lalu pohon itu bisa tumbuh dan berbuah dengan baik. Bila benalunya kada dibuang, pohonnya bisa mati. Hati-hati tuh, jakati, dijakati. Wadah kita ni mustahik zakat paling banyak tiga, paling banyak fakir, miskin, lawan orang tahutang. Wadah kita paling banyak nih. Paling nyaman mencari di banua, banyak banar miskin. Nah, handak kawin ungut-ungutan kada sing duitan. Awalnya tadi jakat jomblo. Kasihan sidin. Kada kawa kawin. Pas ya tadi jakat. Nah, aku ja Pak Haji jakatku hari tahun ngini 50 juta jakatnya ampun kok. Berapa tuh hartanya, Kak? 50 juta jakatnya. Aku ja sidin 50 juta ni kubagi dua. Salawi spesial kuunjuk lawan nang jomblo. Nah, mamukuk kawan kuriheng. Kawa aja kawan aku kawin mewujudkan impianku selama ini. Aku ingin menikahi seorang bidadari yang tak bersayap. Ngarannya siapa? Jar urang Fatmawati. Contoh aja, Bang. Nah, ada juga kita buhan jomblo tuh. Bagus. Zakat, zakat diperhatiakan. Di cara bersyukur terhadap duit banyak. Atau misalnya duit banyak itu disyukuri dengan cara sedekah. Hidup jangan pamalar. Hidup pamalar itu kada baik sama sekali ya. Orang pamalar itu biar kelihatannya cangkal paibadat, tapi pamalar di mata orang kampung kada baik. Orang ini rajin ke masjid, rajin ke musala, tapi pamalar. Itu pasti dinilai orang kampung belum baik lagi. Wah, jar sidin tuh babaya sembahyang bajamaah dari rajin, pamalar banget. Kada kawa baik belum orang menganggap karena pamalar. Pamalar ini hubungannya kan dengan manusia, nang paling nampak di mata manusia. Orang pambarian lawan kada tuh kelihatan banar di mata manusia. Mun orang tuh dasar pambarian, luar biasa masyarakat itu cinta. Cinta lawan sidin. Ada di wadah kita nih, orang sugih. Sidin bajual amas. Jual amas sidin bahari itu. Orangnya sosial banget, pemurah banar. Tapi sayang umur kada tapi panjang. Sidin ini pemurah banar orangnya. Ada langgar di kampung sidin, jabuk. Dua dimarakai orang kampung. Ditakuni sidin, rakai kaji jar, rakai sidin. Pian mun marakai ji berapa wani bedahulu? Aku 300 juta jar sidin. Nah, wani sidin kaya itu bedahulu. Urangnya dasar pamurah. Tapi ya Allah, umurnya handap lewat 40 berapa kah? Meninggal. Ada nang pamalar, sampai hari ini kada mati-mati. La ilaha illallah. Nang pemurah anu disayangi Tuhan banar, nang pamalar ya Allah, manyasaki alam lalu. Sudah ada orang bamaulitan, bapintaan, maitihi buku catatan tuh sidin. Pintaan apa kakanak ya? Gasan acara maulid, pian umpat kah manyumbang Pak Haji? Nang lain berapa? Rata-rata 20, buat aku 15 jar sidin. Awak manyugihnya di kampung 15, jaka 150 ribu ada jua. 15 ribu. Jadi sambatan urang maka iya. Berapa gerang jar urang nah rumah paling mewah di kampung tu manyumbang? 15 ribu ja buhannya, lele jar urang. Kalah lawan julaknya Tarba nang rumah parak rabah tu, sini salawe nyumbang. Hen. Ada lah ya urang kaya itu ya? Ada lah. Nah, aku cari ada ya. Ada manusia nang takapit nang kaya itu. Pamalar, liwar pamalar. Apalagi sawat ke atas pada pamalar. Bakhil, bakhil tu lawan orang lain nang pamalarnya. Tapi ada nang ke atas pada bakhil, namanya syuh. Syuh itu lebih parah. Jangankan lawan orang lain, lawan bini pamalar, lawan anak pamalar, bahkan lawan diri sendiri dipalarakannya. Asli bungul lalu manusia nang kaya ini. Bujuran, sawat cilai pian tapalaki nang kaya ini. Kada membayangakan ulun. Mun ulun nang kaya itu bapikir ai cari laki biasa. Bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Banyak aja tuh. Patah tumbuh hilang berganti. Tumbuh satu, hilang satu tumbuh 1000. Hilang satu tumbuh 1000. Banyak ai nang itu. Kada usah minik-minik. Jadi hujung pamalar jua bapak. Seorang jadi bini handak minta duit haja, ya Allah, dipalarakannya. Hari-hari makanan iwak karing sapat. Dah ada nama kapalanya tak? Barataan, barataan kapalanya. Saking pamalarnya hidup. Aku kan dia bilang apa pasar iwak tuh nang tangan di belakang maitihi iwaknya. Ada kan nang mati 2 hari iwak. Iya bungul. Dikira nang mamakan siapa? Ada lah tuh orang kaya itu ya. Mau hakun cari ada ai. Ada takapit nang kaya itu. Dasar dibungulani dunia manusia nang kaya ini. Lawan bini pamalar, lawan anak pamalar, bahkan lawan diri sendiri pamalar. Baju tuh hakun haja baju nang aduh hai. Awak sugih nukar baju kada kawa, baumuran tulisannya, sekali semprot langsung mati. Bila kada basmilah rundap. Baumuran baju hadiahan ngitu aja. Sugih. Kada kawa batukar baju, datang ke hari Jumahat nang ngintu nah dipakai. Ini kawan maangkat takbir, Allahu Akbar. Sekali semprot langsung mati. Kawan mengganggu lalu nah kaya itu. Duit ada tapi kada hakun nukar. Syuh. Dibungulani dunia. Duit tuh dicari kumpulakan, dicari kumpulakan, dicari kumpulakan. Bilanjakan kada hakun. Bungul. Asli bungul. Nah, kaya apa? Ada orang kaya itu, kena bila inya mati, anaknya nang nyaman. Inya di dunia basakit-sakit, kada manikmati. Pas baya mati, anak nang barabut. Coba pikirakan pian. Urang nang nyamannya, saurang sakit, bungulan hakun kaya itu. Nah, jangan sampai kaya itulah. Duit itu ketahuan manfaatnya setelah pian bilanjakan. Apakah duit di kantong kita ini rezekinya kita? Belum tentu. Ulun di kantong ada duit nah. Ini duit di kantong ulun ini pastilah rajaki ulun. Belum tentu. Ngarannya rajaki itu tabuat ka parut, nang dipakai di awak kita lawan yang disedekahkan. Dua pacang hancur, nang dibuat ka parut jadi tahi, nang dipuruk di awak bisa jabuk, nang disedekahkan kekal abadi selama-lamanya. Nang di kantong ni pastilah rajaki ulun ngini. Balum tantu, pas ulun gariwit-gariwit tangan kaya ini, taungkai, tapuk aja tagugur. Misalnya nih duit ngini, tagugur. Rajaki tanah. Kita bulik ke dalam. Ada, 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 ada. Masih ampun kok. Harapannya tagugur ke sini. Deh, kada tahu ampun siapa. Baandak dalam dompet, harau dompetnya tacicir. Nah, kakanakan SD himung. Banyak ja kanakan habang Soekarno Hatta. Hitungnya 13 lambar. 1.300.000. Geter kakanakan maitung. Kamana aja kanakan kita milanjakan kini supaya kada katahuan. Namanya kakanak, kada tapi tahu dihukum. Nah, akhirnya dibelanjakan kakanak. Behimat inya nukar gula batu. Gula batu urintal nang ditukarnya. Tahu lah urintal? Nih. Bahasa orang bahari urintal ngintu. Aku nang manguhup urintal, urintal tuh ya mie. Lain bahasa bahari ngintu. Wahini kada tapakai lagi mie ja wahini, agak banar leh. Mie, mie, mie. Mie. Mun bahari urintal. Bahari. Wahini sendok, bahari susudu. Sama ai barangnya ngintu ai. Tapi di Sumatera tapakai, di Kuala Tungkal, di Tambilahan, pian jarang lah nyambat sindok situ. Mana susudu ya? Ya, mana susudu ya? Karena di sana banyak orang Kalua. Tambilahan tuh orang Kalua, Kuala Tungkal orang Kalua, banyak orang Kalua. Bahkan wakil bupati Tambilahan itu orang Kalua. Cuma sidin suah Kalua. Datunya orang Kalua. Wah, bayangkan pian, cuma kada suah Kalua. Itu hebatnya, hebat, salah satu kehebatan orang Kalua ini, di samping bisa memanjangkan hintalu, orang Kalua pun panjang perjalanannya merantau ke mana-mana. No, banyak orang Kalua di daerah anu situ, Pangkalan Bun, ada kampung spesial Kalua, namanya Sulung. Bahasanya mangalua barataan. Orang Muara Harus banyak situ di Sulung tuh. Layau ka Tamban, banyak pulang urang Kalua. Layau ka Banjar, taka Handil Mangguru, satuyuk Kalua. Mun ulun bila handak sakampungan, kula barataan di situ. Di Banjar situ. Bukahakan ka Sumatera, di Kuala Tungkal. Spesial kampung urang Kalua, namanya Desa Pembengis. Desanya haja nang bengis, urangnya lemah lembut. Situ urang Kalua. Han, di Tambilahan, Sungai Luar, urang mana-mana. Asli tulin urang Kalua di situ. Banyak urang Kalua. Nah, mun di atas ni tajarang saku urang Kalua. Apalagi di Lok Batu ni nanggu paling saikung badua, kita kapit urang Kalua. Ada lah ya urang Kalua ya. Banyak lah. Bujur. Pina banyak-banyak. Sudah mau urang Kalua, bacuur ai kita ya lah. Kalau kau pina tahangkup dangkung, gua baya nang bajalan ka Lok Batu ni bacacarian tahangkup dangkung sakalinya. Soalnya sapupu tiga kali wan saurang. Sapupu tiga kali kawa kawin ya lah. Jangan tiga kali, sapupu sakali aja kawa kawin. Ya lah, sapupu sakali kawa kawin, apalagi sapupu tiga kali. Apalagi sapupu 10 kali. Apalagi sapupu bini kawan, kawa banar dikawini. Kada ada sambungan. Sapupu bini kawan, ya apa di mana takaitnya? Bahari lagi di pondok tuh, nah, bahari lagi di pondok. Kamana aja Mualim maka kada turun? Manggini pangantinan sapupu Mualim ai. Sapupu haja bakawinan. Sakali diitihi, sapupu bini kawan. Nah, kaya itu lih. Hujungannya anu, baputing kaya itu nah bahari itu. Nah, jadi kita dengan cara sedekah nih mensyukuri nikmat banyak baduit. Dan sedekah itu keajaibannya, ma'asyiral muslimin, salah satu keajaiban sedekah itu bisa menyembuhkan penyakit. Bisa menyembuhkan penyakit. Ini dalam sabda Nabi disebut, "Dawu mardhakum bis sadaqah." Obatilah penyakit kalian itu dengan sedekah. Pian garing apa aja, obati dengan sedekah. Kaya apa caranya maobati dengan sedekah? Apakah artinya kena kancing manis lalu nyumbang 5.000 mau ampih? Kada kaya itu. Tapi caranya, jar guru kita, pian datang ke medis, datang ke dokter, takuni kancing manis ni diobati habisnya berapa? Oh, habis 5 juta, hanyar mau ampih. Pian kada usah ke medis, 5 juta itu aja disedekahkan. Pingkuti duit 5 juta tadi di tangan, "Ya Allah, ini duit 5 juta akan ulun sedekahkan, ulun membeli penyakit kencing manis ulun dengan sedekah ini sebanyak 5 juta." Hanyar pusutakan di mana batis nang kana kancing manis tadi. Duit tadi pusutakan ka kancing manisnya. Nah, pusutakan. Hanyar bagi. Itu cara mengobati penyakit dengan sedekah. Dan itu terbukti. Di Jawa ada orang kena penyakit impoten. Tahu lah pian impoten? Masih utuh longol tuh, kada mau bangun. Tuhuk manyalingar kada mau bangun. Bu, ulun handak batakun, Bu. Mun ada lalakian bungas tapi ngintunya kada mau cagat, hakun lah pian maambil laki? Jawab jujur, Bu, kada usah supan. Hakun kah pian maambil laki? Hakun kah pian maambil laki? Ada. Mun ada lalaki sugih, duitnya banyak banar, tapi ngintunya kada mau cagat, hakun kah pian maambil laki? Nah, rambang jawaban. Kada karena banyak baduit. Aku masih saikung tarima aku lo, sambil baubat lah, aku mau cagat. Pandang duit pang. Nah, lo kaitu alasan harat banar. Pokoknya bila nang ngintu kada cagat lalakian ni asa kada baharga lagi lah, asa kada pede lagi dah mun ngintu kada mau bangun. Orang ni kada mau bangun itu, baubat ka klinik. Di klinik itu habis inya baubat 7 juta setengahan, bahkan mendekati 8 juta. Tapi hasilnya nihil, kada ada hasil. Akhirnya inya datang ka wadah Habib. Bib, ulun sudah baubat di klinik anu, biaya sekian, tapi tidak ada perubahan. Adakah solusi dari pian, Bib? Ada, jar Habib. Ikam hakun kah basadakah? Minimal sebanyak ikam baubat di klinik, mun kawa lipatakan lagi. Akhirnya inya sanggup melipatkan melebihi dua kali lipat. 7 juta setengah dikali dua, 15 juta. Ini duit, Bib, 15 juta, ulun siap menyedekahkannya. Ikuti cara saya, kata beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ini duit 15 juta. Saya beli penyakit impoten saya dengan uang 15 juta yang akan saya sedekahkan kepada orang yang berhak menerimanya. Kusutakan 15 juta tadi di situ. Inya urang nang menerima tu kada ja tahu. Ada urang musut di tangah lapangan kaya ini. Ini tuh hanya hungang. Imbah di rumah artinya pacul salawar kusutakan ai. Jangan dibayangkan, Bu. Bayangkan kaya itu. Akhirnya duit tadi dibaginya. Subhanallah. Hadis Rasulullah itu jadi kenyataan. Dawu mardhakum bis sadaqah itu terjadi nyata pada inya. Hari ini, sampai hari ini, bininya sudah dua. Alhamdulillah. Inya barang babini dua. Ya lah. Nah, alhamdulillah. Babini dua, alhamdulillah. Wah, anak buah bini pian nah. Saikung aja belum. Saikung aja belum nih, Wak. Maras. Makasih ya kawin nanti kiamat. Ya lah, kanakan leh. Ya leh. Makasih kawin leh. Ya dah. Ya kata. Makin ipin. Ayah Susanti. Coba hafal lagu Ayah Susanti nah. Kena aku bari duit. Hiburannya anu kita hari jadi anu di Salak Batu. Ayah Susanti. Ada kan hafal? Nih. Kawan nang tuha bunyinya Ayah Susanti. Langsung jalan aja lagi matanya ada. Ayah Susanti, perempuan banyak muda, anak banyak susah, jalan tutup mata. Uang dan ringgit, oi, anak tak ada heran lah. Apal, ente tutup mata, anak tentu jalan. Marilah meme, oi, mari sayang. Ikutlah ana, meme jangan bimbang. No, keluar musiknya. Dung-dung gitu. Allahu Akbar. Sedikit gantian lah. Kita gitu. Hanyar jam 11 nah. Wita. Mun waktu setengah 11 hanyar. Pian parak aja bulik, ulun jauh. Parak bulik, mun alih gin parak, ulun jauh. Melewati macam-macam diajakan nang ada bini anum parak sini nyaman. Lah jaga ada acara guru di Lok Batu bemalam di Marindi situ kah misalnya ya lah, atau di Wiwirang situ kah, di situ. Tapi begaya aja pang. Kada kawa ditarusakan. Lapah pian bebini banyak tuh lapah tahu lah. Lapah membagi awak, lapah membagi duit, lapah membagi macam-macam. Mun kadada mentalnya usah gin bebini banyak. Usah lah, dangari lakian lah. Yang mana niat ingin bebini banyak, urungkan dari sekarang. Kita tetap berpegang pada yang satu. Kita tetap setia pada yang satu sampai akhir hayat menjemput kita. Oke. Mong bini mekel. Tapi aja mekel aku rasa sayang rumahnya tuh bapak. Tadi aja gin bafoto. Jangan belawas ya, aku mending buruk aja mekel. Ha. Berarti mekel nih sayang banar lawan Ibu Kades nih. Liwar untung banget Ibu Kades nih, ketua tim penggerak PKK Desa Lok Batu. Wah, masya Allah, untung dapat mekel nih. Datang munyur ke rumah, kira siapa? Ingat aja lawan aku nang kada hakun diaspal aja. Datang ke rumah itu kan. Mekel, mekel, alhamdulillah. Wasilah pembakal ulun sampai ke sini. Ya bila ada tahu di Lok Batu, bener Lok Batu. Ada tahu. Makanya. Gunung Batu. Gunung Batu. Siapa ngaran tadi lagi? Siapa ngaran tadi? Amin, amin. Ajay, Ajay. Ajay, Gunung Batu. Ya Allah, Rabbi. Ajay, Ajay. Kenapa maka tahu Gunung Batu? Ya Allah, ya Rabbi. Ada apakah di Gunung Batu? Ini udah tahu aja lah. Angkat tangan. Nah, apanya? Pom bensin. Jujur ya. Pohon nangka. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, ini kita kembali ke pembahasan. Sikit ya. Nah, jadi itu tadi masalah syukur. Jadi nikmat itu disyukuri, mensyukuri nikmat dengan manjarat nikmat dengan cara disyukuri kayak itu nah. Pernah ada riwayat, nih terakhir lah, mbah nih kita ampihan nah. Nikmat itu apabila sudah lepas daripada tangan kita, bebulikannya tuh uyuh, Pak. Uyuh. Satu nikmat yang sudah lepas daripada kita itu kembalinya uyuh banar. Nah, ini ada riwayat yang disebutkan di sini, wa an Aisyah radhiyallahu anha, dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Qalat, beliau berkata, dakhala alayya an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, masuk atas aku, ujar sidin, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ini masuk ke rumahnya Siti Aisyah. Ketika Nabi masuk, fara'a kisratan mulqatan. Nabi melihat ada roti nang jatuh, ada wadai nang tagugur, hihimpilannya tuh tagugur. Famasahaha, Nabi pun mengambilnya. Faqala, ahsini jiwara ni'amillahi azza wa jal, fa innaha qallama nafarat an ahli baitin fakadat an tarji'a ilaihim. Ujar Rasulullah, bagus-baguslah wahai Aisyah menyikapi nikmat-nikmat Allah. Bagus-bagus ikam menyikapi nikmat Allah. Fa innaha, karena apa? Disuruh bagus-bagus. Qallama nafarat. Manakala nikmat itu sudah lari atau hilang, an ahli baitin, daripada penghuni itu rumah, fakadat an tarji'a ilaihim, sulit inya bebulik lagi. Nah, ini riwayat dari Sayyidah Aisyah. Jadi waktu roti itu tagugur ke tanah, kan lantai Nabi itu kadada pang nang bemarmar, betehel kayak rumah kita kadada, bekarpet kayak rumah kita kada. Biasa pasir, gugur potongan roti ini ke tanah, dijatuh oleh Nabi, disapui Nabi, dibarasihi Nabi, diambil oleh Nabi basah. Jar Nabi, wahai Aisyah, bagus-bagus nah menyikapi nikmat Allah itu. Kenapa maka disuruh bagus-bagus? Nikmat itu bila mulai inya hilang dari penduduk rumah itu, isi rumah itu, sulit inya bebulik lagi. Mun sakali nikmat itu disia-siakan, ngalih inya bebulik lagi. Nah, ini dalil sindiran nang diambil oleh pitua urang bahari. Datu nini kita bapitua napa? Bila makan nasi sabak, pilihi cok, pilihi toh, kaina nasi itu manangis. Pilihi. Kanapa disuruh mamilihi? Contoh dari Rasulullah. Waktu potongan ruti tagugur, Nabi manjatuh mambarasihi. Kita makan nasi kaitu jua. Makan apapun kaitu jua, bila tagugur kita ambil. Kenapa jadi diambil? Nikmat itu bila sakali lari daripada si ampunnya rumah, sulit pacang bebulik. Bisa jadi berkah itu letaknya di sabiji nasi nang tagugur. Bisa jadi berkah itu letaknya di dua biji nasi nang tagugur. Pas kita kada maambil, maraju bahasa kita inya. Akhirnya inya bahasanya tuh kasal, "Ya Allah, kami kada handak lagi naik di rumah sini. Biar ja pang penduduk rumah ni lapar. Kami kada usah lagi babulik ke sini." Bisa jadi. Nah, lalu akhirnya orang ni kena ngalih mencari baras. Ngalih handak manukar baras. Kada tapi panduitan. Gara-garanya napa? Menyia-nyiakan nikmat yang sudah ada. Nah, makanya pelajaran banar nih gasan kita barataan. Duit jangan ditimbai-timbai. Baapik pian. Bahkan ulama-ulama kita tuh saking artinya baadab lawan nikmat Tuhan, maitung duit tuh kada mau kada babaju. Kada mau kada babaju. Kita dipadahi paguruan, ikam bila handak maitung duit, jangan kada babaju. Dangarilah bos-bos nih, atau nih bajual gatah. Jangan sampai maitung duit kada babaju. Walaupun kadada aturan, boleh-boleh aja pang kada babaju. Mancuhung pusat kalihatan, sambil maitung duit, kadada masalah. Tapi adab kita di mana menyikapi nikmat Allah? Sampai ulama-ulama kita tuh handak makan aja baapik. Makan itu nang kaya urang handak sumbahyang. Bagus bangat pakaian makan, bawangi-wangi bahkan handak makan. Karena mereka memandang siapa nang memberi makanan itu. Kaya itu jua kita maitung duit, nah, puruk baju bagus-bagus, tutup aurat, hanyar maitung duit, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, duit banyak banar. Mudahan ai lah, barakat artinya baadab sorang maitung duit ngini. Mudahan ai, mudahan ai duitnya batambah banyak, kaya itu. Ini maitung duit bacawat. Nah, babirang pulang. Anu sambil maitung. Ya Allah, jar nang anu Soekarno Hatta nih. Jaka inya bisa bapandir tuh, bapala jar urang ini, mamigas gini bisa tarabang aku. Bacawat maitung duit kada baadab sama sakali. Udahnya nya bini kaya itu jua. Sama, batapih dadaan. Wah, maitung duit kada tahu lagi nang kustila atau kamana nang lari kada tahu. Ya, jangan nang kaya itulah. Jangan, jangan. Kita sikapi nikmat Allah Ta'ala tuh baik-baik. Nah, jadi pada intinya, malam hari ini kita memperingati hari jadi Desa Lok Batu. Pada intinya, mari kita bersama-sama bersyukur atas nikmat yang Allah berikan khusus kepada pian nang badiaman di sini. Bersyukur diberi Tuhan baisi desa. Bersyukur baisi nikmat di desa ini macam-macam. Maka pergunakanlah nikmat itu dengan baik, sikapi nikmat itu dengan baik, syukuri macam-macam nikmat itu dengan cara yang telah diajarkan oleh agama kita, maka insya Allah kampung pian tambah barokah, kampung pian tambah maju, kampung pian tambah makmur. Walaupun andakannya taka dalam, mun Tuhan maandaki keberkahan, tidak mustahil kampung nang di dalam bisa menjadi rujukan urang-urang di luar. Bisa jadi, asal keberkahan itu tadi. Nah, makanya ayat nang dibaca oleh qari tadi pas banar. Apa jar ta? Apa tadi nang anu ahlul qura tadi nang permukaan kita? Apa tadi? Allahu Akbar. Nah, kada ingat lagi. Apa tadi nang ahlul qura tadi amanu wattaqau tadi apa tadi? Mukaannya apa? Walau amana walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Jikalau, walau anna ahlal qura, penduduk di banua-banua itu, amanu, mereka beriman, wattaqau, paasian lawan Tuhan, kada menentang lawan Tuhan, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Sungguh, pakai lam lagi. Lafatahna, sungguh kami bukakan keberkahan baik dari pintu langit maupun dari pintu bumi. Asal penduduknya itu beriman dan paasian. Pahaman babalikannya, bila penduduk itu ingkar kepada Tuhan, menentang kepada Tuhan, maka sebaliknya keberkahan itu ditutup oleh Allah Ta'ala. Lalu kampung tu pina nyanyuk haja, dikit-dikit bakalahi, dikit-dikit bahantam, dikit-dikit basuduk, abut polisi batangkap. Aur pasal 338 ayat 2 KUHP tarus dilanggar. Tahu nih polisi ngerti ya? Bujur. Bujur pasalnya lo, pang ulun mangaradau deh. Ada nang pasal 340 di ranjahnya, pembunuhan berencana. Han, kaya apa? Hai, ampun polisi, tapi ulun hafal lah sedikit. Oleh rancak nonton berita, Bang. Jangan sampai terjadi. Nang kita kehendaki, kampung kita tuh beberkat, masyarakatnya cari duit kada lapah. Imbah itu malam-malam pembacaan maulid terdengar di kampung. Imbah itu kena bibinian ada baurunan baca burdah, baca dalail. Wih, dingin kampung tuh. Rame kampung kayak itu. Urang buah-buahan rusak di kampung sorang baik. Urang bahumaan kada bahasil, kampung sorang baik. Bisa terjadi nang kaya itu. Berkat apa? Penduduknya paasian lawan Tuhan. Nah, jadi kesimpulannya malam hari ini, ayo sama-sama kita syukur. Bersyukur kepada Allah, pasti nikmat akan ditambah oleh Allah Ta'ala. Gin situ gin. Nah, ulun sampaiakan, ulun minta rela banar mun ada salah, ada khilaf. Ulun himung tadi mendangar pambakal ada beisi anu, apa ngarannya tadi? Komunitas kuntau di kampung. Jadi ulun jakanya ini tampilakan saikung malam ini nah, membawa bunga di penutup acara nih. Ada lembaga nang kawa. Terus itu kosong nah. Bapukul gin kawa di situ. Nyaman kami cariakan di YouTube nang bunyi nang nyaman cariakan bunyi sarunainya. Ada kuntau sini lah. Jadi, masya Allah nih, apa, dilestarikan, patut dilestarikan. Jadi kena bila pangantinan kuntau tampilakan. Bila acara-acara napa, lomba desa atau apa, kuntau tampilakan. Nah, ini termasuk sunnah Nabi jua lah. Belajar ilmu bela diri itu memanah kan. Hah? Wa ayyu'allimahul kitabah was sibaha war rimayah. Rimayah tuh memanah, ya termasuk ilmu bela diri. Ya, sapaling kadanya banar ilmu bela diri itu bila urang nang mahantam bukah. Itu paling kada itu dah. Amunnya bisa melapaskan bagus ai. Misalnya urang menyuntul kayak ini misalnya, takut suntul urang. Handak makai tangkisan mana? Tangkisan luar berarti kena buang. Bila tangkisan dalam kayak ini berarti. Ada tangkisan luar, tangkisan dalam. Ini penting ini ilmu bela diri. Ilmu bela diri, tapi nang lebih nyaman itu ilmu basulisih. Ilmu basulisih itu paling nyaman. Bila urang handak mahantam kita, kita kada datang. Bila urang pas manyarang kita, kita rahat tulak. Luput tarus tasulisih. Tapi bila badatang kana ai. Mun badatang tasulisih jua nyanyok kawan. Habis galau tingkat dua. Nah, ada ilmu basulisih itu nyaman pian, ilmu basulisih sod lawan dod tu tasulisih. Sod lawan dod tu. Jar urang bahari ma anu hayam tu basaung. Saikung hakikatakan sod, saikung dod, kada mau makalahinya. Sulisih, masing-masing bukahan inya. Hayam ni basaung, tok, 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 basaung. Saikung sod, saikung dod. Cangangi ja hayam tu nah. Cangangi. Tarik hinak pian. Sod ka kanan tu misalnya. Tu dod ke situ. Bukahan hayam tu. Wah, bukahan. Kada jadi lagi bakalahi. Tasulisih. Nah, kaitu nyaman kaitu. Cuma nang basulisih tu nah jahatnya haja bila urang babagi jagat dapat ai. Urang babagi duit kada dapat tu sial ngarannya. Nah, ditu ulun himung banar, artinya di Selok Batu melestarikan salah satu kesenian ada di daerah Banjar, yaitu kesenian kuntau. Ini mun kada dilestarikan habisam punah. Nah, jadi pas banar tadi pembakal melestarikan, alhamdulillah dari perusahaan, terima kasih banar dari PT Adaro Indonesia ada membantu tadi. Bantuannya yang seala kadarnya kena ditambahi pulang. Oleh anu, inggih, betul kada mayu aja bakal, bakal nyambat kada mayu. Ulun bakal nyambat kada mayu, ulun narusakan wara. Nah, ini munnya paham mengerti tak? Nah, gitu. Kada jadi ampih nih, bungul banar. Gin sini gin lah, nah ulun minta rela nah, maranya-ranya bapandir nah, minta rela, ulun minta rela, mun ada salah ada khilaf. Mudah-mudahan pertemuan kita malam hari ini menjadi barakah gasan kita barataan. Yang hadir semuanya diampuni segala macam dosa, dapat rahmat yang banyak, mudahan panjang umur, sehat walafiat. Diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mancarinya, kabul barataan hajat. Nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak, anaknya paasian, salihin, salihat, mudahan kita barataan hidup baberkat, salamat, sukses dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal membawa iman. Mudah-mudahan kita barataan masuk surga bighairi hisab, dan mudah-mudahan Desa Lok Batu menjadi desa nang baberkat, menjadi desa nang makmur, menjadi desa nang maju, dan bahkan menjadi desa yang bisa menebarkan kebaikan sampai ke tempat-tempat mana saja. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.